Dewch ni wyddio. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal tyrdim plith trywalt y ysbryd arno. Mi ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na banau drws nesaf yn y neuadd. Fydd ni'n hoedfa nesaf pan awn syl am hanner awr 3. Ond cyn hynny nos Iau yma sy'n dod yn y neuadd am hanner awr 7 fydd ein cwrdd gweddi misol. Ac hefyd gael eich atgoffa chi am yr oedfa nadolig, noswyl y nadolig, Rhagfyr 24, yn hwyr yn y nos, ac fe fydd yr oedfa yma ar-lein yn unig am chwarter wedi 11 yn yr hwyr, ac felly yn gorffen o ddeiti hanner nos. Wrth i ni gymryd y casgliad, gan ni tra'r ein heistedd o'r llyfr Carol rhif 19, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes sy'n seren sy'n y neb. Carol rhif 19. Bydd am darlleniad o lyfr yr Actau, penod 14 ac yn dechrau yn yr 8fed adnod. Actau 14 adnod 8. Ac yr oedd gŵr yn eistedd yn Listra yn ddiffrwyth ei draed, yr hwn oedd gloff o groth ei fam, ac nir o diasau erioed. Hwn a glybu Paul yn llyfaru, yr hwn wrth edrych yn graff arno, a gweled fod ganddo ffydd i gael iechyd, a ddywedodd a llef uchel, saf ar dy draed yn union, ac y fe neidiodd i fyny ac arodiodd. A phan welodd y bobloedd y peth am wnaethau Paul, hwy a godasant ei llef, gan ddywedyd yn iaith Lycaonia, y diwiau yn rhith dynion a ddisgynasant atom. A hwy alwasant Barnabas yn Jupiter a Paul yn Mercurius, o blegyd i fe oedd yr ymadroddwr pennaf. Yn offeiria Jupiter, yr hwn oedd o flaen ei dinas, a ddig deirw a garlantau i'r pyrth, ac y fynasau gyda'r bobl a berthi.
Yr apostolion Barnabas a Paul, pan glywsant hynny a rwygasant eu dillad ac yn eidiasant ymhlith y bobl gan lefain, a dywedyd ha wir, paham y gwnewch wir pethau hyn. Dynion hefyd ydyn ninnau yn gorfod goddau fel chwythau ac yn pregethu chwi ar eich chwi droi oddi wrth y pethau gweigion yma at Dduw byw. Yr hwn am wnaeth nef a dear, a'r môr, a'r holl bethau sydd ynddynt. Yr hwn yn yr oesoedd gynt a oddefodd i'r holl genhedloedd fyned yn ei ffyrdd ei hunan. Hynny ni adawodd fe mae honno ei hun yn ddidist gan wneithir daioni a rhoddi glaw o'r nefoedd i ni a thymhorau ffrwythlon a llenwi ein cylonau ni a lluniaeth ac a llawenydd. Ac dywedyd y pethau hyn, braidd yr ataliasant y bobl rhag a berthu iddynt. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron yn dod trwy enw a trwy haeddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch fod ffordd wedi hagor. Dy fod wedi wneud yn bosib i ni. I pechaduriaid sydd wedi dwrthod i dro ar ôl tro. Ond bod ffordd wedi i drefnu. Y gall pechaduriaid dod at ti fel dy blant, fel rhai sydd wedi golchi'n lan, wedi maddau yn llwyr. Fel rhai sydd wedi derbyn cyfiawnder un perffaith, cyfiawnder dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y ffordd yma sydd wedi hagor. Yn diolch am y cyfnod yma o Dduw i ni'n cofio i'r arglwydd Iesu ddod i'r byd, yn ifydd i fyd fel hon, yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen, ac eto iddo ddod yn gwybod ei fod yn carlamu'r holl ffordd tuag at Fryn Calfaria, ac iddo yno ddioddef drosom. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, ac yn gweddio y byddu di, yn peri fod yr newyddion da yma yn lloni'n cylonau ni, fwy nag yw erioed wedi wneud o'r blaen. O Dduw, maddau ni o Dduw, ein bod ni'n gallu dod mor gyfarwydd ar hanes, ac ein bod yn proffesu bod ni'n credu'r pethau yma. Gad i ni o Dduw, o sil i sil, o ddydd i ddydd, teimlo'r awydd i dyfoli di, dyfoliannu di, i ddiolch i ti, i ddyrchafu dy enw di, bod yr awydd yn cynyddu, bod y sel yn dod yn fwy selog. O Dduw, bod na dan yn llosgu yn ein cylonau ni. Paid a gadael ni o Dduw i ffeindio bod y pethau yma yn pylu ac yn tawelu. Ac wrth i ni fynd yn hun o Dduw, bod yr awydd yn lleihau. Gad i'r awydd gynyddu o Dduw. Gad i ni deimlo y cariad yma yn llethol i ni ar adegau. Bydd na rhyw gariad sydd a llawenydd yn gorlifo ohonom wrth i ni ystyried yr hyn rwy ti wedi wneud trosom ni. Gad i ni wybod beth yw. Diolch i ti o waelod ein cylonau. Ni'n gweddio felly bydde ti yn tywallt y lan ysbryd arnom ni yma. Gad i ni fedru tystio bod y bresenoldeb di yma. O Dduw, gad i ni fedru tystio mai dyma yw'r unig beth i ni'n dyheu amdano, yw i ti ddod lawr i'n plith ac i ddenw cael ei ddyrchafu. Ac felly o Dduw, ni'n cyflwyno'r oedfa gyfan a'r holl oedfaon sydd yn dod o'n blaen yn y dyddiau a'r wythnosau nesau. Ni'n gweddio Dduw a bydde ti yn gweithio ac yn diogelu'r oedfaon hynny. Ni'n gweddio Dduw na fi dim rhwystr yn dod ar ein traws ni. Gymaint o bethau sydd yn gallu rhwystro oedfaon ac gymaint o broblemau sy'n gallu codi. Ac felly o Dduw i ni'n gweddio bydde di yn diogelu pob un ymdrech, lle mae dair di'n cael ei choeddi'n ffyddlon, a bydde di yno yn y canol. A gweddio felly bydde di yma gyda ni, bach ei nifer, a byddwn ni'n gwybod mai mawr yw dy bresenoldeb yma, ac y byddwn ni'n gallu dweud yr oedd y ti yn gweithio yn ein plith. Felly o Dduw i ni'n cyflwyno'r hamser i ti, gofyn am dy ddiogelwch drosom, cadw'r un drwg i ffwrdd. Arwain ni yn ein haddoliad, helpa ni yn ein gwendid, a byddwn ni'n gwybod beth yw gwir addoliad, a beth yw dyrchafu dy enw, goriwch pob enw arall. Felly bendithion ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch yn ni nawr gan ni Carol rhif 21 o deiad pob Cristion i fethlem yr awron i weled mor dirion yw'n Dduw. Carol rhif 21 gwni sefyll i'w chanu. Nawr, testyn o'r Actau, penod 14 ar 15fed adnod. Actau 14, adnod 15. A dywedyd, ha wir, pa ham y gwnewch chi'r pethau hyn? Dynion hefyd y Emynau, yn gorfod goddau fel chwythau ac yn pregethu chwi ar ei chwi
droi oddi wrth y pethau gweigion yma at ddiw byw. Yr hwn a wnaeth nef a dear, a'r môr, a'r holl bethau sydd ynddynt. Mae'r amgyfnod o fendith a brofwyd wrth i Paul a Barnabas deithio a chyhoeddi gair Dduw. Mae yna elfen o nid cenfigen anghywir gobeithio. Mae yna rhywbeth pan ych chi'n darllen geiriau fel yn yr adnod gyntaf o'r benod, i chi'n meddwl am fraint o cael bod mewn cyfnod felly. Wrth gwrs, mae rhaid ni fod yn fodlon yn y cyfnod i ni wedi cael ein gosod, ond gwrandewch ar yr adnod gyntaf a digwyddodd yn Iconium iddynt fyned ynghyd i synagog yr Iddewon a llefaru felly, a darn yma fel y credodd lliaws mawr o'r Iddewon ac o'r groegwyr hefyd. Mae'n anhygol, yn dweud. Pregethu, torf yno, lliaws mawr ac fe gredo nhw. Am gyfnod, am fraint. Sawl cyfnod felly wedi bod yn hanes y byd mewn sawl gwlad. Ond os fi oedd na wlad sydd yn gwybod rhywbeth am hynny, y wlad fach hon yma yng Nghymru yn gallu tystio i hynny dro ar ôl dro, dros ganrifoedd o brofiadau tebyg, ond i ni'n bell o hynny bellach yn dydy. I ni ddim hyd yn oed gallu cynnal oedfa, un oedfa yn yr iaith Gymraeg ar bnawn dy Sul a chael cynulleidfa. Miloedd ar filoedd o Gymru yn y brifddinas. Degau ar filoedd. Ac yn agosau at y dolyg. Ac i ni'n trysthau wrth weld cyflwr y wlad. Ond yna gyda'r bendith, mae yna ymatebion amrywiol yn dod, wastad wedi bod yn hanes yr eglwys, yr ail adnod. Ond yr Iddewon anghredadyn a gyffroesant feddyliau'r cenhedloedd ac ei gwneithant yn ddrwg yn erbyn y brodyr. Ac felly mae hwnna'n digwydd hefyd. Bob tro mae yna fendith, i ni'n gweld bod y rhai sydd ddim yn credu bod nhw yn gweithio yn erbyn yr Efengil, a mae hwnna'n wastad wedi digwydd. Hyd yn oed, tu allan i gyfnodau o fendith, pan mae yna rhyw elfen o waith da yn cychwyn, mae yna rai sydd yn mynd i weithio yn erbyn trwy'r amser. Mae'r un drwy gwrthi yn corddi'r dyfroedd. Ond beth sy'n anhygol yw hyn, fe barhaodd y ddau yn ei gwaith y gwrthwynebiad adnod 3. Am hynny, hwy aros asant yna amser mawr, gan fod yn hi yn yr arglwydd, yr hwn oedd yn dwy'n tystiolaeth i air ei ras, ac yn cynhadu gwneithir arwyddion a rhyfeddodau trwy ei dwylo hwynt. Felly maen nhw'n parhau yna y gwrthwynebiad. Ac maen nhw'n ffyddlon i'r achos, ond i ni'n gweld mae'r ymateb yn parhau adnod 4 a 5. Eithir lliaws y ddinas ar rannwyd. A'r rhai oedd gyda'r Iddewon, a'r rhai gyda'r apostolion. A phan meithbwyd rhythr gan y cenhedloedd ar Iddewon, ynghyd â'i llywodraethwyr yw hamherchu hwy ac yw llybyddio, adnod 6, hwythau a ddeallasant hyn ac affoesant i Listra a Derbe, dinasoedd o Lycaonia ac i'r wlad oddi amgylch. Gymaint o gwrthwynebiad, mae'r rhai anghredadyn, mae'r anghredinwyr yma yn codi cerrig i fyny o'r llawr. Rhai bach, rhai mawr. Ac yn mynd i'w llabyddio nhw, yn mynd i drio i lladd nhw gyda'r garreg. Mae'r siwr fod y ffordd fwyaf erchill o gael eich lladd tybiwn ni. Ac fe wnaethon nhw i cysau nhw gymaint yn trio llabyddio nhw. Ac yna ni'n darllen bod nhw'n mynd ymhell. Maen nhw'n mynd i rywle arall. Ond nhw wedi aros yn hir, ond nawr mae wedi dod yn sefyllfa amhosib i bregethu'r gair, ac felly maen nhw'n mynd i fan arall. Ac tua 100 milltir i ffwrdd os wedi deall yn iawn, a maen nhw'n pregethu yno. Ac yn parhau yn y weinidogaeth, adnod 7, ac yno biant yn efengylu. Dyn nhw'n stopio'r efengylu, maen nhw'n parhau, ond maen nhw'n mynd i le arall. Ac felly dyna'r cyd-destun. Dyna'r sefyllfa ble maen nhw'n mynd. Ac felly, yn y darn sy'n blaen ni, hoffwn ni edrych ar gwahanol ymatebion sydd i'r Efengil.
Ymateb dyn yn gyntaf, yna'n ail ymateb Paul a Barnabas, y pregethwyr, ac yn olaf, beth yw eich ymateb chi? Wel, yn gyntaf, ymateb dyn. Mae yna adroddiad yn y darn sydd o'n blaen ni yn y benod yma o wyrth. Gŵr na cherddodd erioed. Hynny yw, nid damwain sydd wedi digwydd fan hyn, ond ers ei enedigeth nid oedd yn abal i gerdded. Yr oedd yn gloff. Doedd ddim yn gallu pwyso ar ei draed. Ond yna, mae'n clywed bod Paul yn pregethu, at wrthi, lle bynnag oedd siŵr o fod yn y blaen, rwy'n di osod yna, ond mae yna rhywbeth yn digwydd, mae Paul yn dirnadu hyn, mae'n sylwi rhywbeth yng ngwyneb y dyn yma, fe cynhyrfwyd yn y gŵr disgwyliadau yn ei galon. Oedd yna rhyw obaith, mae yna rhywbeth special fan hyn. Rhywbeth tybiwn ni, falle, i ni wedi colli yn y wlad yma, lle yn dirnad mae presenoldeb yr arglwydd yma. I ni'n eitha cyfarwydd a gallu dweud, wel, mae'r efengil efallai wedi cael ei ffrigethu, neu mae'n athrawieithol gywir, ond falle nad yw presenoldeb yr arglwydd yno mor amlwg. Dyw e ddim i'w deimlo. Ac i ni'n gallu trysthau fel cenedl bod e bron wedi diflannu. Ddim wedi diflannu, dwi'n gobeithio, ond mae e bron wedi diflannu. Presenoldeb yr arglwydd wedi mynd. Ond yr oedd y gŵr yma, oedd yn gloff, yn gallu gweld mae yna rhywbeth arbennig yn yr oedfa yma. Yr oedd yna rhywbeth arbennig yn y neges yr oedd Paul yn mynd i bregethu. A bod yna rhywbeth arbennig ar fi'n digwydd. Ac falle bod yna rhyw ddisgwyliadau o rhywbeth arbennig oedd yn mynd i ddigwydd iddo fe. A mae hwnna'n wir. Efallai, beth mae'r gwybodaethau yn dweud am y darn yma, falle bod y gŵr y cloff yma wedi wneud yn amlwg ar ei wyneb bod na rhyw ddisgwyl arno fe. A dwi'n credu bod hwnna'n sicr yn bosib. Bydde Paul fel pregethwr yn gallu gweld o'r gynulleidfa os oedd na rai yn gwrando, ac os oedd na rai gydag ac os oedd na rai yn dilyn ar hyn yn ei ddweud ac yn dechrau derbyn be mae'n dweud. Fel i chi'n gallu dweud, bod na rai ddim yn gwrando, neu rai ddim eisiau dilyn ac yn gwrthwynebu, ac chi'n gweld y wyneb yn mynd yn fwy caled ac yn fwy ystafnig, a bod na wylltio'n digwydd i'r gwrthwynebu hynny, bod na rai yn ymateb, a chi'n gweld rhywbeth yn dod dros yr wyneb, bod na rhyw argyhoeddiad efallai ofn, ac yna rhyw lawenydd yn dod. Mae yn rhywbeth cyffroes i weld. Yn drist iawn, dwi ddim yn digwydd yn aml yn y dyddiau yma, achos dys pryn ddim cynulleidfa i gael yn y dyddiau yma. Ond mae e dal yn digwydd, a mae'n hyfryd i weld pan mae llawer arglwydd ar waith. Ac falle, dyna be welodd Paul, bod e wedi sylwi ar y dyn yma, bod hwn yn dechrau ymateb yn ysbrydol. Oedd yn sicr be mae'r gwybodaethau yn dweud, pinau bod yr wyneb y dyn yma wedi dangos arwyddion o hynny neu beidio, yr oedd yr ysbryd glân wedi arwain Paul i sylwi. Mae'r arglwydd yn gweithio ar hwn. Adnod 9 a 10. Hwn a glybu Paul yn llefaru. Yr hwn wrth edrych yn graff arno a gweled fod ganddo ffydd i gael ei iechyd. Hynny mae Paul yn ei sylwi fe. A ddywedodd a llef uchel, dyma be mae Paul ar ôl sylwi bod y gŵr yma, bod yna rhywbeth yn digwydd, bod yr arglwydd a'i law arno fe. Mae Paul yn dweud a llef uchel, saf ar dy draed yn union, ac efe neidiodd i fyny ac arodiod. Mae mor gyffroes yn dweud. Mi'n siŵr bod yw'n braf fod yn y gynulleidfa fel yna, i weld llaw presenoldeb yr arglwydd ar waith. Mor wahanol i'r oedfan modern yma sydd yn honni iachau gwirthiol. Ac yn cyhoeddi fe bod yn mynd i ddigwydd nos Sadwrn, dim byd o'r fath. Bydde Paul ddim yn gwybod bod hwn yn mynd i ddigwydd. Ond yno, yr oedd presenoldeb yr arglwydd mor amlwg. Fe rhoddwyd y baich ar ei enaid wrth bregethu, a dweud wrth y gŵr yma, gŵr oedd ddim erioed, oedd erioed wedi cerdded, saf ar dy draed yn union, a fe ddigwyddodd y wyrth, a fe neidiodd i fyny ac arodiod. Nawr fe ddywedodd Paul wrth o wneud yr hyn, na allodd ei wneud, ond i wneud hyn i helpu hunan. Fe nath e ddweud, mae rhaid i ti godi ar dy draed i helpu dy hun. Ac wrth i ti ymdrechu codi ar dy draed, fe fyddi di yn profi yr arglwydd yn dy helpu i wneud, i alluogi ti wneud yr hyn. Y gofynwyd i ti wneud sydd yn amhosib. Ti ddim yn gallu cerdded. Ond dwi'n dorch yn mynd i gerdded. Ac wrth i ti ymateb, fe fydd yr arglwydd yn dy nerthu i lwyddo.
adnod 11 a 12. A phan welodd y bobloedd y peth am wnaethau Paul, hwy a gydosant ei llef, gan ddywedyd yn iaith Lycaonia, y diwiau yn rhyth dynion a ddisgynasant atom, a hwy alwasant Barnabas yn Jupiter, a Paul yn Mercurius, o blegyd fe oedd yn yr ymadroddwr pennaf. Wel, am ymateb. Am wahaniaeth, i ddechrau gyda, chydig ddyddiau nghynt, yr oedd yr Iddewon am ladd yr apostolion am yr hyfeddodau yr oedden nhw'n wneud ar efengyl y pregethant. Roedd yr Iddewon nid yn unig am ladd yr apostolion, yr oedden nhw am ladd yr Iesu hefyd, pan yr oedd yr Iesu ar y ddaear. Am ei eiriau fe, a'i ryfeddodau fe. Ond fan hyn, mae rhain i'r gwrthwyneb yna. Mae rhain yn meddwl, mae hwn yn anhygoel. Mae'r ddau yma wedi wneud i'r gŵr yma sefyll ar ei draed. Nawr, wrth gwrs, Iddewon a bobl yn Lystra, mae'r ymateb yn anghywir, mae'n dangos diffyg dealltwriaeth, naill ffordd i'r llall. Mae dim ond yn ddiddorol wrth i ni fynd heibio i sylwi, mae ymateb rhai pobl tuag at yr efengyl yn ffiaidd. Ac i rai pobl, maen nhw'n dwlu yna fe. Maen nhw'n dod i'r capel am weddill i bywyd nhw. Di falle erioed wedi deall yr efengyl. A licio fe, licio Cristnogion. Ond does dim dealltwriaeth yna, falle cymeryd y flynyddoedd cyn maen nhw'n dod i sylweddoli ni. Ond i eraill, maen nhw'n ei gysau e. A maen nhw'n gwylltio, maen nhw'n ffyrnigo. Ac fan hyn ni'n darllen am drigolion Lystra o ganlyniad i hanes y chwedl blynyddoedd ynghynt, y chwedl yn yr ardal honno o Lystra, yr oedden nhw'n credu fod diwiau wedi dod lawr o'r uchelfannau, o'r nefoedd, yn y gorffennol, y diw Zeus, neu'r enw lladw'n Jupiter, a Hermes, neu Mercurius, enwau gwahanol, ond nhw'n credu bod y diwiau yma wedi dod lawr i'r ddaear, ac bod bobl yr ardal wedi codi teml tu allan i'r ddinas i'w anrhydeddu. Roedd yna rai yn ôl sôn wedi gwrthod a ddim wedi derbyn nhw. Felly fe ddaeth cosb arnyn nhw. Felly maen nhw'n meddwl, ai'r diwiau sydd wedi dod nôl ato ni eto. Maen nhw wedi gwneud rhywbeth anhygoel, rhywbeth bydde Dduw yn ei wneud. Iechau gŵr cloff. Felly maen nhw'n meddwl mai diwiau oedden nhw. Hermes neu Mercurius oedd yr un a lefarodd bryd hynny, felly dyna pan maen nhw'n galw Paul wrth yr enw Hermes a nid y prif dduw. Achos hwnna oedd yr un oedd yn llefaru fwyaf. Paul oedd y prif pregethwr. Ac felly dyma'r sefyllfa, mae'r bobl yn plygu lawr ac yn addoli nhw fel diwiau. Meddwl mae rhyw ail adrodd yw o rhyw chwedl am nhw'n credu oedd yn wir oedd wedi digwydd blynyddoedd ynghynt. Nawr, yn reiddiol, doedd Paul na Barnabas ddim yn deall yr hyn yr oedd trigolion Lystra yn ei ddweud na i'w wneud, gan bod nhw'n siarad yn ei mhamiaeth. Felly doedd e ddim yn gwbl glir i'r ddau yma bod nhw'n dod ac yn addoli nhw fel diwiau. A 13 yna, offeiriad Jupiter, yr hwn oedd o flaen ei dinas, a ddig deirw a garlantau i'r pyrth, ac a fynasau gyda'r bobl a berthi. Ac felly mae'r offeiriad yn ymateb. Ei ymateb oedd ei drefnu yn sydd aberth i'r ddau yma fel diwiau. Oedd ofn arno fe y bydde yna ganlyniad y drwg fel yn y chwedl, y bydde cosb yn dod arno fe a'r bobl os nad ydyn nhw'n aberthu i'r diwiau yma. Ond hyn sy'n dangos eto gwendid un. Mae'n anhygoel. Dyna'r sefyllfa, ond mae'n eto'n dangos i chi, a mae hwn yn digwydd, nid yn unig yn y byd, mae'n digwydd mewn capelion, diwe. Pa mor sydyn mae dyn yn newid i feddwl? Mae'n anhygoel pa mor gloi mae rhywun yn gallu newid i meddwl. Mae hanes o hwn yn y Beibl. Yr Iesu'n dod mewn i Jerusalem a pawb yn canu ei glodyd ac yn ei foliannu fe, ac ymhen chydig oriau maen nhw'n dweud croeshoeli'r ef. A fan hyn i ni'n weld yr un peth. Ar ôl i bethau dyweli, cyrhaeddodd yr Iddewon oedd yn ei herlyd yn Iconium ar ôl yr achlysur yma, a mae'r gelynion i'r Iddewon yma yn dod yr holl ffordd o Iconium dros 100 o filltiroedd, a maen nhw wedi bodloni heb geir, heb dren, heb fws. Maen nhw wedi mynd 100 o filltiroedd yn dilyn Paul a Barnabas mwyn wneud yn siŵr bod nhw'n gallu llabyddio nhw.
Adnod 19. A daeth yn Iddewon o Antiochia ac Iconium, a hwy a berswadiasant y bobl, ac wedi llabyddio Paul, a'i llusgasant ef allan o'r ddinas, gan dybied ei fod wedi marw. O'r oedd hain yn cysau Paul gymaint, fe drefno nhw griw i ddod gyda'i gilydd, a teithio'r holl ffordd i Lystra. Ac ar ôl hyn, rhain oedd yn addoli Paul a Barnabas. Ac eisiau berthu i'r ddau yma, ac o fewn chydig yn llwyddo cael ei perswadio i ymuno yn y llybyddio. Mor sydyn mae pethau newid yn diwedd. Mae'n digwydd mor gloi. Dim ond un gair bach o gelwydd sydd eisiau. Dim ond un peth i ymyrryd mewn oedfa am yr sylw'n mynd. Dim ond un camddealltwriaeth am yna gwylltio. Am yr enaid yn ymbellhau. A falle dyma'r peth. Pan nad yw yn waith o Dduw yn y galon. O, am ymatebion sydd i'w gael. Trist. Ond yw mae mor drist. Pan mae Duw ar waith, mae mor wahanol. Mae mor wahanol. Ond pan mae'r galon, pan nad yw'r arglwydd, pan nad yw'r ysbryd glân wedi gweithio yn y galon, fe welwn ni'r ymatebion yma. Ond am ymatebion gwell yn yr oes yma. Ac mae'n mynd yn fwy ac yn fwy di, ond yw e? Mae'n mynd yn fwy tywyll wrth i bob wythnos fynd yn ei blaen, wrth i bob dolyg fynd heibio, i ni'n gweld y sefyllfa yn gwanhau. Dwi'n mwyn sawl gwaith wedi dweud dros y blynyddoedd, dros y degawdau, dwi wedi dweud, yn y 5 mlynedd nesaf, a fydd na eglwys, ac i ni'n dod bron iawn i'r pwynt, lle na fydd na eglwys, yn sicr na fydd na un Cymraeg. Fi dim digon o bobl i gynnal oedfa. A mae'n driennus yn dweud, dyna'r ymateb, dwi ddim eisiau dod, dwi eisiau pnawn sil gatre gyda fy rhad i fyny. Dwi ddim eisiau gwrando ar ryw ddyn yn parablu ymlaen ac yn codi lais, tyweli neu beth bynnag bod nhw'n licio. Dwi ddim eisiau dod i oedfa, dwi eisiau mwynhau. Dwi'n eisiau clywed gair Duw. Dwi'n eisiau neb i ddweud wrtha i sut i fyw. A mae'r ymatebion yn amrywion, diw e? Am ymatebion gwell. Mae'n mor drist, ond eto i gyd. Yn y tristwch, mae yna rhyw gyffro, achos pan i chi'n gweld ymatebion fel hyn, chi'n gwybod mae'r arglwydd ar waith. Mae yna rhywbeth arbennig newydd ddigwydd, wedi digwydd, ac i ni'n gweld yr ymatebion. Yr oedd nhw'n meddwl bod Paul wedi marw. Gymaint oedd y llabyddio. Yr oedd yn ddiamadferth ar y llawr. Rhaid nhw lusgo fe, roedd i ddisgyblion wedi lusgo fe allan. Nhw'n meddwl sy'n fod bod wedi marw. A Rhag am ryddhad pan welon nhw fe'n anadlu a chodi ar ei draed. Wel, ymateb Paul a Barnabas i'r holl sefyllfa yna yn ail. Adnod 14, grandewch ar hyn. A'r apostolion Barnabas a Paul pan glywsant hynny a rwy gasant ei dillad ac a neidiasant ymlith y bobl gan lefain. Grandewch ar hyn, sylwch hwn. Mae Paul a Barnabas, pan maen nhw'n clywed beth sy'n digwydd, neu falle dylen ni ddweud hyn, pan maen nhw'n deall beth maen nhw'n neud, pan mae rhywun yn cyfieithu iddyn nhw beth oedd y geiriau gafodd i ddweud. Neu yr oedd yn dod yn amlwg bod nhw'n aberthu iddyn nhw. Maen nhw'n rhwygo'i dillad. A maen nhw'n rhwygo'i dillad o alar. Ac dyn nhw ddim yn rhwygo'i dillad oherwydd y gwrthwynebiad. I ni, mae rhaid i ni gyfaddef, i ni'n rhwygo'n dillad bron iawn, falle ddim yn llythrenol yn yr oes yma, neu'n y wlad yma, ni ddim yn ei wneud, roedd yn draddodiadol pryd hynny, wneud math yma beth, ond efallai ni'n rhwygo'n dillad mewn ffordd arall yn dydyn ni. Ni fel petai yn tristhau llawer. Ond i ni'n trysau llawer, achos ni'n gweld, mae'n y capel yma, ni'n siarad cyn yr oedfa, dal tua 600 o bobl, ac i ni'n llon llaw. Mae'n bosib i fi gyfri, heb i fi gyfri faint sy'n yma. Ac ar ôl yr oedfa, fydd ni'n mynd gatre, siwr fod yn teimlo'n, falle, gobeithio ddim, ond falle'n teimlo'n isel, teimlo'n ddigalon, meddwl, am dristwch yn ein gwlad fach ni. A dyna'r lefel, falle, bod ni'n teimlo'n flin dros yn hyn, falle na math o deimlad.
Neu falle gwrthwynebiad. Mae'r gwrthwynebiad gymaint. Fi wedi clywed beth mae pobl yn dweud. Dwi'n clywed bod pobl yn dweud bod ni'n dros ben llestri, bod ni'n eithafol yma yn y capel yma, bod ni'n heiarnaidd yn y capel yma, a mae'n cael effaith, chi'n mynd gatre, falle paratoi ar fore dydd llun, ac yn teimlo, dwi'n teimlo rhwygo dillad, achos mae'r peth yn dris, mae'n anodd, mae'n unig, does broen neb yng Nghymru'n Pregethodd Efengyl. Ac os ydyn nhw, maen nhw'n dod o rhyw fand, neu gitar, neu drums, neu rhywbeth neu gilydd, maen nhw'n dod â pizzas ar nos Iau neu rhywbeth mwyn denu pobl mewn. Unrhyw fwyd i denu pobl mewn. Cael torf os yw nhw band bach a canu cyrolau hefyd. Gewch chi unrhyw un mewn yr oedfa. Ond i cael oedfa fel hon, i ni'n teimlo, na, sneb eisiau dod. Ac efallai bod ni'n teimlo, mae eisiau rhwygo'n dillad. Ond sylwch hwn, doedd Paul a Barnabas ddim yn rhwygo'n dillad oherwydd hynny. Nid oherwydd y gwrthwynebiad. A falle ni'n bersonol yn teimlo'n eog bod ni'n teimlo dyna pam i ni'n rhwygo'n dillad. Na. Roedden nhw'n rhwygo'n dillad achos bod rhain yn addoli nhw. Maen nhw'n meddwl, chi ddim wedi deall. Roedden nhw'n torri cylonau. Peidiwch a gwneud hyn. Dyma'r union beth i ni eisiau chi beidio wneud. Dyma'r union neges i ni'n pregethu i chi beidio addoli dyn neu delwau o wneithuriadu. Dyna beth oedd i baich nhw. Ac maen nhw'n torri cylonau. Maen nhw'n dweud, peidiwch yn gwneud hyn, peidiwch addoli ni. Dyna oedd yn peri dyn nhw fod yn drist. Maen nhw'n gymaint bellach ar y blaen yn ni. Dwi'n teimlo ni'n gallu bod yn ddigalon yn aml iawn, yn amau mawr Dduw bod e'n gallu dod. Beth ddylen ni atgoffa'n hunan, pan i ni yn teimlo'n ddigalon, o ran fi'n siarad mwy da fi fy hunan fan hyn, yw hyn, os yw'r arglwydd yn mynd i rhoi y gair o'r chymyn, bod bendith yn dod i Gaerdydd, fe ddaw. Fe ddaw. Does dim eisiau rhyw razmataz i ddenu pobl mewn. Fi'n gwybod hyn. Os fydd yr arglwydd yn ateb gweddiau saint, dyma pwnc gweddi nos Iau. Tir dim plydd. A rhoi ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr. Ac os ddwedydd e'r gair, fe ddaw y bobl. Dyna beth i ni'n dymuno. Dylen ni credu fod yn gallu dod, ond dyma beth dylen torri'n cylonau ni fwy na dim, yw pan mae pobl ddim yn deall yr Efengyl, a maen nhw'n mynd yn groes i'r Efengyl. Dyma beth o'r achos boendod i'r rhain. Grandewch ar nod 15. A dywedyd, ha wir, pam y gwnewch i'r pethau hyn? Dynion hefyd a dim ninnau yn gorfod goddau fel chwythau ac yn pregethu chwi ar ei chwi droi oddi wrth y pethau gweigion yma at Dduw byw. Yr hwn a wnaeth nef a deiar, a'r môr, a'r holl bethau sydd ynddynt. Mae mor debyg i heddi yn diwe o ran hynny. I ni'n bell o hwn heddi o ran y fendydd a phresenoldeb Dduw. Ond i ni'n sicr yn debyg i bobl Listra. A dyma falle, os daw Dduw mewn bendydd, mewn diwygiad, dyma beth fyddwn ni yn ei wynebu. Doedd dim cefndir o gwbl gan drigolion Listra. Paganiad oedd hyn. Pan bregethodd Paul i'r Iddewon, yr oedd ganddyn nhw gefndir a gwybodaeth yr Hen Testament. Doedd dim yr Efengyl ganddyn nhw, ddim yn credu'r Efengyl, oedd yr Efengyl yn yr Hen Testament, oedd nhw'n mynd i weld ond roedden nhw'n deall am un Dduw, am y drindod, oedd yr athrawiaeth yna, oedd y proffwydi yn sôn am Grist, ac felly byddai Paul a Barnabas i gallu dweud, mae Eseia, mae'n sôn am Grist, a byddai'r rhai o'r Iddewon wedi dod i gredu'r peth, roedd na gefndir yno. Ond fan hyn, doedd dim syniad gan nhw. Ac felly roedd rhaid i Paul bregethu y sylfaeni o'r ffydd, o'r cychwyn. Yn gorfod gyhoeddi'r hyn oedd yn wir am Dduw ac am ei diwiau hwy. Ond ydy o'n wir, mae heddi, mae'r mwyafrif yn ein gwlad fach ni yma yng Nghymru. Does dim syniad o gwbl gan y mwyafrif llethol am unrhyw beth i wneud â Dduw na'r Efengyl. Does dim syniad gan trigolion Cymru unrhyw beth sydd yn y Beibl yn sôn am Dduw. Yr unig lle ni'n dod yn agos ato fe yw falle nawr yng nghyfnod y Nadolig, fe fydd na ambell i le yn dod ar ryw fath o 5 munud o'r sioe Nadolig yn sôn am y hanes y geni, ond yna'n trial wneud rhywbeth moder amdano fe o'r lleiad neu rhywbeth neu gilydd, a fydd nhw'n dod ar ryw neges o bod yn neis yn gilydd a roi yn rhegl. Dyna be fydd na ryw arwydd o rhywbeth am Mair a Joseph a'r baban bach.
tybiwn ni fydd y mwyafrif llethol ddim yn gwybod bod hwnna'n dod o'r Beibl. A'r unig beth arall fydd yn neud I Gymru wybod unrhyw beth am Dduw yw'r ffaith bod yna adeilad mawr fel hyn a maen nhw'n meddwl beth yw'r rhain. Ai llefydd yw'r rhain yng nghyfnod oes Victoria adeiladwyd mwyn dal carpedi mawr. Byddwn ni'n tybio fydd y mwyafrif o blant bach yn ein gwlad fach ni, petai chi'n holi nhw, dwi ddim wedi gofyn y cwestiwn yma erioed. Dwi ddim yn credu byddwn ni eisiau clywed yr ateb. Ond efallai byddai'r rhai yn meddwl, falle rhai galluog yn meddwl, edrych ar yr adeilad o'r tu fas, ac petai chi'n gofyn yn nhw, beth yw'r adeilad yma? Mi fydden nhw'n meddwl, mae e'n mynd nôl dros ganrif, falle nôl I gyfnod Victoria, ac efallai os oedd carpedi I gael pryd hynny, bod yna carpedi mawr yn cael ei gwerthu yno, achos dyna be maen nhw'n cael ei defnyddio heddiw. Faint fydden gwybod mae capel yw e? Lle os daw pobl mewn o'r tu fas, a dyma'r broblem sydd yn ni heddi. Mae capeli, rhai capeli di meddwl, beth I ni'n mynd I wneud os yw pobl yn dod o'r tu fas? Dyn nhw ddim yn gwybod dim byd. A dyma'r tristwch. Fe fi na rai di penderfynu, dweud, wel, mae'r di-gapel. Mae rhaid I ni newid pethau. Mae rhaid I newid yr adeilad I ddechrau. Mae rhaid I ni newid yr oedfa. Mae rhaid i'r bregeth fod yn fyrach. Mae rhaid I ni newid y canu. Mae rhaid I ni newid y tonau. Mae rhaid I ni wneud e'n fwy addas I ddyn modern. Mae rhaid I ddod â bandiau. Mae rhaid I ni wneud yr holl newidiadau yma. Pam achos dyn ddim yn gwybod dim byd. Sa'n ni'n gwybod am Dduw. Beth am gael gwyddonwyr mewn? Hwn yw'r peth yn y cylchoedd ni'n gwybod amdano nawr. Beth am I ni ddysgu nhw? Mae Paul yn neud hyn, ond mewn ffordd mor wahanol I heddi. Be fydd yn heddi'n dweud yw hyn? Mae rhaid I ni cael rhywun o prifysgolion ar draws Cymru sydd yn ddoctoriaid yn ein athro, professors, mewn rhyw bwnc o wyddoniaeth ac yn gallu siarad am y greadigaeth yn erbyn ysblygiad. Beth am I ni ddweud wrth nhw? A profi iddyn nhw bod Duw wedi creu y byd. Dyna beth fydd yr lefel heddi, a dod ar ryw fformula ac yn gallu dweud dyma pam o hwn yn anghywir, dyna pam hwnna. Dydyn ni'n dweud bod dim lle o gwbl iddo fe, ond dyna fel y lefel o efengylu. Ac eto, I ni'n meddwl, dyna'r ffordd ni'n goffa denu pobl heddi. Mae rhaid I ni dechrau a wneud y peth yma. Ond dyma be mae Paul yn dweud. Trowch o'ch diwiau chi at fy niw I, at y gwir Dduw. A'r y gwir Dduw yw hwn, yr hwn a wnaeth, nef, a deiar, a'r môr, a'r holl bethau sydd yn... Doedden nhw ddim yn gwybod na. Doedden nhw ddim yn gwybod bod Duw wedi creu y byd. Does dim angen I ni brofi bod Duw wedi creu y byd gael bwysleisio. So'r arglwydd ar waith, fe fydd yn perswadio enaid I gredu. I ni fel petai ni'n gorfod cael tua 50 o ddadleuon gwyddonol. Hanesol, mwyn profi'r gwybodysion clyfar yma. Be sy'n eisiau dweud wrthyn nhw? Mae'n Duw ni mor fawr. Mae'r Beibl yn dweud mae fe yw'r creawdwr. A ddywedodd bydded goleini ac yr oedd yna oleini. A bydda Paul di pwyntio at y ddeiar ac yn dweud, chi'n gweld y ddeiar yna, a'r ceiau, a'r bryniau. Mae wedi peri I ni cael pridd, I ni'n gallu tyfu pethau yna fe. Mae wedi rhoi gwair i'r anifeiliaid bita ohono fe. Mae wedi rhoi glaw. Mae glaw wedi syrthio, os darllenwch chi mlaen. Mae'r glaw yn syrthio lawr o'r nef. Mae Duw wedi peri'r glaw syrthio ar pob math o bobl. Mwyn I ni cael bwyd, mwyn I ni cael cig, mwyn I ni cael llysiau a ffrwythau. Mae'r Duw yma mor garedig. Ac oedd hwn yn bwysig i'r paganiad yma, i bobl o Lystra, achos oedd I diwiau nhw'n gallu bod yn greulon yn ei chwedlau nhw. Ond oedd Paul yn dweud, mae'r Duw yma mor fawr, ond mae'n llawn cariad. Mae wedi darparu ar eich cyfer chi. Mae wedi llenwi'r môr a physgod. Ac felly mae Paul yn galw arnynt, trowch o'ch diwiau marw chi. Dyw'ch diwiau chi ddim yn gallu gwneud dim. Dyn nhw ddim yn eich helpu chi, dyn nhw ddim yn eich achub chi, dyn nhw ddim yn paratoi chi drag wyddoldeb. Mi fydde Paul wedi manteisio ar hwn, ond bydde wedi dechrau o'r dechrau. Bydde wedi dechrau gyda Duw mawr yn efoedd. A bydde wedi dweud wrth rhywun, peidiwch ar hyfygu, peidiwch ar chablu, peidiwch ar addoli ni fel diwiau. Mae rhaid I chi addoli'r gwir Dduw.
Byddwn ni'n meddwl bydde Paul di cyfeirio at Psalm 115 adnod 4 ymlaen. Ei delwau, bydde wedi dweud, eich diwiau chi, ei delwau hwy ydynt o air ac arian, gwaith dwylio dynion, gennau sydd ydynt o ni lefarant, llygaid sydd ganddynt o ni welant, y mae clistiau ydynt o ni clywant, ffroenau sydd ganddynt o ni aroglant, dwylo sydd ydynt o ni theimlant, traed sydd ydynt ac ni cherddant, ni leisiant chwaith ei gwddf, yr rhai ei gwnant, ydynt fel hwythau. A phob un a ymddiriedo ynddynt. Bydde Paul wedi dweud, mae'ch diwiau chi methu wneud dim. Ond mae fy niw i mor fawr fe greodd e'r byd. Fe sydd wedi rhoi y gallu i ni i achau'r claf. Dyma pa mor fawr yw'n diw ni. Diw'ch diwiau chi ddim yn gallu dim o'r fath. Ond mae diw ni mor fawr. Diw sydd yn fyw yw'r un dwi'n gyhoeddi chi. Dduw sydd yn cyfathrebu a'i bobl. Bydde Paul wedi gallu adrodd hanesion yr Hen Testament iddynt, o Dduw yn siarad a'i bobl yn gweithredu yn wirthol, profa iddynt ei fod yn fyw, ei fod yn holl bwerus. Mae fe oedd yr un a ddywedodd y gair, a bydde goleini yr oedd dath goleini. Mae fe creodd y ddeiar a'i lenwi ag anifeiliaid a phlanhigion a phobl. Mae fe creodd y mynyddoedd. A 16 yr hwn yn yr oesoedd gynt a o ddefodd i'r holl genhedloedd fyned yn ei ffyrdd ei hunan. Hynny ni adawodd y fe mae honno ei hun yn ddidist, gan neithi'r daioni, a rhoddi glaw o'r nefoedd i ni, a thymhorau ffrwythlon, a llenwi ein cylonau. Llenwi ein cylonau ni a lluniaeth ac a llawenydd. O, fe bwysleisiodd a myned Dduw tuag atynt. Dyma be mae'n dweud. Lle chi dychmygu presenoldeb yr arglwydd yno? Fe ddwedodd mae Dduw wedi bod yn amyneddgar gyda chi y gynulleidfa sydd o'n mlaen ni. Amynedd i beidio condemnio chi yn syth am eich heilyn addoliaeth. A thrwy y cyfnod hynny o dywyllwch yn ei hanes nhw. Fe fuodd yr arglwydd yn gariadus iddyn nhw trwy lawio glaw arnynt a thywynu pelydrau'r hael arnynt. Ac yn caniatáu iddyn nhw cael bwyd a diod iddynt. Ei heilyn addoliaeth oedd yr dal yn garedig iddynt. Am ras ac am gariad. Roedd am bwysleisio cariad a thrigaredd a mawr y Dduw iddynt a galw arnynt. Trowch felly oddi wrth eich ei lunod at y Dduw yma. Be ddwedodd bod chi'n ddiesgus gynt? Yn y tywyllwch. O chi yn y tywyllwch gynt oeddech ond o'ch chi'n ddiesgus. Mae hwnna'n wir, ond nawr be mae'n dweud i chi hyn o llai o esgus gyda chi. Nawr mae Iesu Grist wedi dod. Bydde Paul wedi dweud wrthyn nhw, mae Dduw mor drigarog, mae wedi atal ei law o condemnio arnoch chi. Mae wedi caniatáu bendithion di-ri chi. Roedd na ddigon yn y greadigaeth i bwyntio atoch chi i geisio Dduw, ond neithoch chi ddim eithos chi at ei lunod. Ac felly chi'n ddiesgus, ond yn y tywyllwch. Ond nawr mae Iesu Grist wedi dod, wedi byw, wedi marw, ac wedi atgyfodi ac ysgynu. A'r hwn yw'r un i ni'n pregethu i chi. Mi fydden nhw wedi pwyntio rhain at Grist. Mi fydden nhw wedi cyhoeddi'r efengil iddyn nhw yn Iesu Grist. Ond dyna beth sydd angen i ni wneud heddi. I'r di-gred sy'n dod mewn, nid i ni i fynd a meddwl, beth i ni'n mynd i wneud, beth sy'n mynd i ddigwydd pan mae trigolion Caerdydd o'r diwedd yn mynd i fynd i gapel am y tro cyntaf ni bywyd, a hyd yn oed i ddod i gapel lle mae'r efengil yn cael ei ffregethu, beth sy'n rhaid i wneud? Rhaid ni dechrau o'r dechrau, be mae lot o capeli'n dweud, mae rhaid i ni newid y neges, mae rhaid i ni symleiddio'r oedfa. Dwi ddim yn gweld hwnna yn yr ysgrythyr o gwbl. Beth sydd eisiau nhw bod? Mae eisiau rhain sydd o tu fas, sydd erioed wedi clywed o blaen, bod Dduw wedi creu nhw. A mae'r pwrpas i'w creadigaeth nhw oedd i ogoneddu Dduw a'i fwynhau ef am byth. Ond dyn nhw ddim wedi gogoneddu Dduw oherwydd pechod. Dyn nhw ddim yn ei fwynhau oherwydd pechod. Ac felly fe fyddant yn cael ei condemnio am dragwyddoldeb. Dyna beth sy'n eisiau dweud. Dyna be fydda Paul wedi dweud wrthyn nhw. A Dduw mawr yma sy'n llawn cariad.
Ac yna bydde Paul wedi gallu dweud yn ond, chi'n gwybod hwnna yn eich tywyllwch, yn eich trienni, yn eich anfoesoldeb, yn eich trais, yn eich caledwch chi, yn eich balchder chi, yn eich gweithredoedd da chi, yn eich holl bethau chi, yn eich heilyn addoliad chi, yn hyn i gyd, fe ddaeth Iesu Grist lawr ac fe nath e agor ffordd i'r nefoedd. Fe ddwedodd e, mae fe yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Ac felly bydde Paul wedi dweud, ond mae'n ateb, dyma beth sy'n eisiau digred cael gwybod. Dwi ddim yn ormod o wybodaeth iddyn nhw. Os yw presenoldeb yr arglwydd yma gyda ni, mae'n angen ni cael y bobl i ddod mewn, ac pan fydd yr arglwydd yn ei harwen nhw, i ddweud wrthyn nhw, i chi'n golledig heb Grist, ond rhaid i chi ddod at Grist. Ac yna beth i ni'n mynd i ddweud wrthyn nhw. Fe fuodd e fyw bywyd perffaith yn eich lle chi, ac fe fuodd e farw ar y groes fel cosb yn eich lle chi. Does dim rhaid i chi cael eich cosbi, fe gosbwyd Iesu Grist ar y groes yn eich lle chi. Ac mae'r tad yn fodlon gydag aberth yma. Ac yna gweddio bydd yr ysbryd ar waith yn arwain yr enaid a droed y groes. Wel, felly orffen, beth yw eich ymateb chi? Dywedyd hawir, paham y gwnewch chi'r pethau hyn. Dynion hefyd y dimninau yn gorfod goddau fel chwythau ac yn pregethu chwi ar eich chwi droi. Oddi wrth y pethau gweigion yma at y Dduw byw, yr hwn am wnaeth nef a dear, a'r môr, a'r holl bethau sydd ynddynt. Am alwad. Am alwad. Ond nid dyna beth sydd angen wneud. I ni alw ar bobl i droi o'i pethau gweigion. Mae yna gymaint o ddiwiau tu fas yna, does na? Bob math o eilunod y mae dyn wedi wneud. Y mae Prifddinas Cymru, Caerdydd, yn llawn eilunod o bob math. A'r alwad yw iddyn nhw droi oddi wrth eu heilunod nhw at y gwir Dduw. Am lawenydd oedd y canlyniad, y llybyddio, ni'n gwybod gafon nhw'i llybyddio, adnodd 19 ymlaen, gwrandewch ar y geiriau yma, a daeth yno i ddewon o Antiochia ac Iconiwm, a hwy a beswadiasant y bobl, ac wedi llybyddio Paul, a'i llysgasant ef allan o'r ddinas gan tybed ei fod wedi marw. Ac fel yr oedd y disgyblion sefyll o'i amgylch, fe a gyfododd ac a aeth i'r ddinas, a thrannoedd fe aeth allan, fe a Barnabas i Derbe. Ac wedi iddyn pregethu'r efengil i'r ddinas honno, mae newid cael ei lybyddio yn does dim arwydd o fywyd yn ei gorffe, mae'n mynd i Derbe a mae'n pregethu. Ydyn pregethu'r efengil i'r ddinas honno. A sylwch hwn, ac ennill llawer o ddisgyblion. A hwy a ddychwelasad i Lystria, ac Iconiwm, ac Antiochia. Maen nhw'n mynd nôl i'r llefydd na. Gan gadarnhau y neidiau'r disgyblion, a'i cynghori aros yn y ffydd, ac mae trwy lawer o orthrymderau y mae'n rhaid i ni fyned i deyrnas Dduw. O, dyma cyffro. Dyma'r alwad, efallai bod yna rai yn gwrando, sef fel rhain yn Lystra. Wedi bod yn addoli diwiau eraill, materoliaeth neu beth bynnag yw e, addoli'ch teulu. Addoli pethau, addoli gwyliau, addoli tŷ, addoli car. Neu falle bod chi'n addoli rhyw ddiw bach o'ch gwneithuriad chi na, neu rhyw grefydd arall. Neu fel yr Iddewon, yn credu yn yw y Beibl, ond wedi newid y diw y Beibl yn ddiw o'ch gwneithuriad chi. Dyna be mae Cymru wedi wneud. Dyna be mae capelwyr Cymru wedi wneud. Maen nhw wedi taflu'r efengil mas, ond maen nhw wedi creu rhyw ddiw modern. Dyw sydd yn dweud bod yna sawl ffordd i'r nefoedd. Dyna be mae capelwyr yn aml, dim pob un. Ond mae yna lawer yn meddwl bod yna sawl crefydd yn bosib. O sawl ffordd i'r nefoedd. A maen nhw wedi creu diw ei hunan. Beth yw hwnna? Eilyn addoliaeth. Nid diw y Beibl yw hwnna. Mae hwnna'n gwbl ymhell o air diw. Ond dyna be mae'n glafach ni, llawer wedi wneud. Yr un yw'r alwad. Yr alwad wastad yw trowch o'ch ffyrdd ofer. Os oes yna Gymru'n gwrando, trowch, os oes yna Gymru crefyddol yn gwrando, trowch o'ch crefydd Cymreig. Achos mae'n arwain a ddistryw. Dyw crefydd Cymreig ddim yn mynd i achub. Os ych chi'n byw am bethau'r byd, trowch o bethau'r byd. Os ych chi'n dyheu am noswener yn Nosadwn, a partion a pob math o beth, trowch o'ch eilyn addoliaeth o partion. Trowch o'ch bedolrwydd, trowch o'ch anfoesoldeb, trowch o'ch trais, trowch o'ch caledwch, o'ch balchder, trowch o'ch crefydd, be bynnag yw'ch diw bach i. Yr alwad yw trowch.
A trowch at Grist, trowch at Dduw y Beibl, trowch at Iesu Grist. 1 Thessaloniad 1:9, cynnes y maint hwy yn mynegu amdano ni, pa ryw ddyfodiad I mewn a gawsom ni atoch wi, a pha fodd y troesoch at Dduw oddi wrth ei lunod, I wasanaethu'r bywiol a'r gwir Dduw. Am adnod. Mae yn bosib ond dyw e. O, y byddwch yn teimlo presenoldeb Dduw. Byddwch chi'n teimlo presenoldeb Crist yn ein plith ni, a byddwch chi'n dod at Iesu Grist. Ac y byddwch chi'n dod ac yn gweld ei fywyd perffaith, bod wedi byw y bywyd perffaith yn eich lle chi. Amhosibl yw I chi fod yn ddigon da. O, mae angen I bobl wybod hyn. Dyw e ddim yn bosib I chi fod yn ddigon da I fynd yn nefoedd, ond dyna pam dath Iesu Grist. Fe nath e fyw bywyd perffaith yn eich lle. Fe gadwodd e'r gyfraith yn eich lle. Fe fodlonodd eich tad yn eich lle. Does dim cosb i'r rhai sydd yn Grist. Ei farwolaeth dirprwyol ar y groes yn ein lle ni. Fe add e'r groes yn fy lle. Fe gymerodd e'r gosb am y popeth dwi wedi wneud yn fy lle. Felly be ni am ddweud wrth bobl yw dewch at Grist. Mae e'n cynnig ei berffeithrwydd I chi. Mae'n cymryd y gosb oddi arnoch chi. Felly trowch at hwn. Mae dyma'r unig ffordd at Dduw, y gwir Dduw. Gallwn ni addo hyn wrthych chi. Os dewn ni â drums mewn i'r capel. Os dewn ni ar ryw keyboards, neu beth bynnag yw'r gair Cymraeg am y fath beth. Os dewn ni â gitar lawr i'r blaen. Os addawon ni pizza am ddim I chi am y flwyddyn nesaf. Neith hwnna ddim i'ch achub chi, a dim dyna beth sydd eisiau bobl, a does dim eisiau fe I ddenu nhw mewn. O, allai ddychmygu rhai'n chwerthin yn meddwl, drychwch arnoch chi mor fach. Ie, ni'n dweud hyn, dyma'r ateb sydd â ni nhw. Arhoswn ni trwy ras Dduw, trwy nerth Dduw. Dyna'n gweddi ni. Yn ffyddlon I bregethu'r efengil ac aros iddo fe I ddenu pobl mewn trwy ras a'i nerth. Ac yna fe I rhoid y baich I ni weddio nos iau. Tyr di'n plith. Gweithio yn y pobl yma sydd heb cael capel erioed, sydd ddim wedi clywed am Dduw, sydd ddim yn gwybod bod na Dduw. Os ddim eisiau newid y neges, ddim eisiau newid yr addoliad. Ond bydd eisiau newid y rhywfaint o ran oedd Paul yn pregethu'r Iddewon. Ac o'n nhw'n gwybod yr hanes, felly oedd e'n gallu mynd ar hyd trwyddar, ond yr un o'r neges, dwi'n mynd newid I ddillau. Ac felly fyddwn ni'n dweud wrthyn nhw am Dduw, am y grewr, ac am Iesu Grist, am ei fywyd bydd ni'n dweud wrthyn nhw am ei pechod. A fyddwn ni'n cyhoeddi'r peth yma. Fydd yna rhyw arddull arall, dim ond arddull fel I ni'n neud heddi, fydd yna'r oes yma yng Nghymru, I ni'n gweld pob math o bethau mwyn newid pethau. Does dim eisiau neud I ni'n mynd I edrych fan hyn, iawn, mae'r rhain, doedd nhw'n gwybod dim, felly be ni'n mynd I neud, ni'n mynd I gyhoeddi nhw'r holl efengil. Ac o, bydden nhw'n dod. Ac y bydden nhw'n troi. A bydden nhw'n troi o'i heilyn addoliaeth ac yn troi at y gwir Dduw. Ha wir, pa ham y gwnewch chi'r pethau hyn. Ac yna mae'n mynd ymlaen, yn pregethu chwi ar ei chwi droi oddi wrth y pethau gweigion yma at Dduw byw. Dyna'r alwad, dyna'r neges. Ond o, byddai'r arglwydd yn dod lawr ein plith ac yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen a gweld yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd, ac o aid, yr hyfryd wawr ar led, go leied ei ar lydan. Halleluia, amen. Ter di'n plith, tywallt ysbryd arnom. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn. I ni'n gofyn I ti roed y nerth I ni fod yn ffyddlon. I ni bregethu'r hyn sydd yn dy air, yn y ffordd yr wyt ti wedi dweud trwy ffolinau pregethu. Ond o Dduw, I ti ychwanegu'r fendith, I ti ddod lawr. Gweithio felly yn ein plith, I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu Carol rhif 32, wele cawsom y Meseia cyfaill gwerthfaroca erioed. 32 gewn ni sefyll i'w chanu.
amser proffwyd I ddweu amdano cyn ei ddod. I'r fab Dduw ffrind. Nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.